Le chemin des lettres de la quatrième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1. Aujourd'hui, nous avons une leçon de l'orthographe 2, ou, dans la page 34. Donc, on passe à la page 34. Donc, avant de commencer la leçon, on va parler de quelques termes. Donc, quelques termes. Donc, en français, nous avons quelques termes. Donc, nous avons les synonymes, nous avons les antonymes et les homonymes. Les synonymes, antonymes, homonymes. Donc, on va voir qu'est-ce que c'est que les synonymes. Donc, les synonymes, ce sont des mots. Donc, il y a les synonymes huma kalimat de même nature grammaticale. يعني عندهم نفس يعني نفس التركيبة مثلا يعني إما دو فيرب إما دو adjectifs ou bien دو نون. إذن عندهم لا ميم ناتور غراماتيكال وعندهم لو ميم سونس وعندهم نفس المعنى. دونك هادو هما لي سينونيم. دونك اكزومبل مثلا joyeux سي لا ميم شوز كو كونطون. هذا adjectif وهذا adjectif وهذه كتعني هادو عندهم نفس لو سونس يعني كيعنيو نفس المعنى. هادو سوسون كنقولوا عليهم سوسون دي زومونيم. هنايا عندنا فواتور اوتوموبيل دونك لا ميم شوز سون ايغال سون دو نون ايغو. علاش؟ لان عندهم نفس لو سونس وعندهم نفس لا ناتور غراماتيكال. يعني هذا نون وهذا نون وهذا ادجيكتيف وهذا ادجيكتيف. دونك هادو هما لي سينونيم. دونك من بين لي تيرم اللي عندنا في الفرنسيه كاين لي زونتونيم. لي زونتونيم عندهم نفس لو ميم ou bien la même nature grammaticale ولكن عندهم mais de sens contraire. Pardon, de sens contraire ماشي de même de sens. يعني عندهم معنى معاكس de sens contraire. مثلا petit grand هذا adjectif هذا adjectif. يعني عندهم la même nature grammaticale ولكن في لو سونس ils n'ont pas le même sens. عندهم العكس في لو سونس يعني المعنى معاكس هو الضد اللي كنسميوه الضد. هنا المرادف descendre monter هذا فيرب هذا فيرب. هذا كيعني صعد هذا كيعني هذا صعد وهذا نزل. دونك هادو هما لي زونتونيم. عندنا لا تروازيام دي شوز لي زومونيم. شنو هما لي زومونيم؟ Les homonymes, ce sont des mots qui se prononcent de la même manière, mais n'ont pas le même sens. Les homonymes qui يتنطقوا بنفس الطريقة. إلا نطقناهم ما كتعرفش تفرق بيناتهم في النطق. Donc se prononcent de la même manière, mais عندهم نفس ما عندهمش نفس لو سونس. ماشي ضروري يكون السونس كونترير. إذا بالنسبة لي زونتونيم سونس كونترير ولكن هنايا لا. ما عندهمش نفس لو سونس. كل وحده شنو كتعني. دونك اون فا دوني دي زيكزامبل بالنسبه لي زومونيم وهو الموضوع ديالنا اليوم. مثلا lorsque je dis a ils s'écrivent d'une manière différente ولكن ils n'ont pas le même sens. donc هذه a il s'utilise dans des phrases وهذه كتutiliser dans d'autres phrases. عندنا مثلا et هذا c'est une préposition ou là c'est une conjonction de coordination. هذا c'est l'auxiliaire être. هنا عندنا 3 homonymes سي. هاد لي زومونيم كلهم مازال غنشوفوهم dans les années prochaines. ولكن اليوم on va parler ديال هاد جوج ديال لي زومونيم. دابا انا كنمهد هنا لا سايونس. دابا الهدف ديالنا د لا سايونس هو هذا. دونك هاد النهار نورمالمون غنتكلموا غير في هاد لابارتي هادي. غير انا جبت هادشي هذا كامل pour différencier entre les homonymes, les synonymes et les antonymes. donc ou اذا هنايا شنو كتعني هاد او؟ هاد او بلا اكسون il exprime le choix, c'est-à-dire كتعطينا تفيد الاختيار. باش كنبغيو نختاروا entre deux choses. par exemple tu veux boire du thé
ou du café. Tu veux boire du thé ou du café. إذا هنا وقتاش كنعرف أنا خصني ندير هادي فاش كنكون عندي الاحتمال أنني نعوضها بأو بيان. دونك يمكن نعوضها بأو بيان. Tu veux boire du thé ou bien du café. دونك في هاد الحالة كنكتب أو sans accent. ولكن أو le deuxième homonyme أو indique le lieu. إذا هاد أو بلاكسون كتعبر على لو lieu المكان. إذا هادي كتعبر على المكان هادي على لو شوا. ويتو يعني ويتو يعني أين أنت. هنايا لا ميزون أو جابيت. هنايا يعني كنعبر على المكان. ما نقدرش نقول لا ميزون أو بيان جابيت. سا مارش با. il ne donne pas le sens. وبالتالي donc l'objectif ديالنا de la séance donc on va différencier entre ou et quand est-ce qu'on utilise ou sans accent et ou avec accent. Voilà, donc on passe directement pour commencer la séance. D'abord ندخلوا في la séance ديال الكتاب. J'observe et je découvre. Mohamed voyage à Marrakech ou, donc voilà le premier ou à Fès. Dans la ville où, voilà le deuxième où, il se rendra, il visitera les monuments historiques et les musées. Donc les deux phrases. Donc maintenant la première question, quelles sont les villes citées dans le texte. Les villes, on a Marrakech, on a Fès, la ville de Fès. La deuxième question, Mohamed va-t-il visiter les deux villes? Est-ce que Mohamed va visiter les deux villes? Non. Non, il va choisir. Il va choisir. يعني هنا عنده لو شوا. غادي يختار بين مراكش ولا هادشي علاش قلنا قبيله هاد او هادي. Donc il exprime le choix. Il va choisir entre Marrakech et Fès. À quel mot tu reconnais? Ou bien à quel mot reconnais-tu? إذن بداك لو مو او عرفنا بأنه ما غاديش يمشي لجوج لي فيل. لو كانت عندنا او تي غادي نقولو وي غادي يمشي لدو فيل. ولكن مادام عندنا هادي سيتادير غادي يمشي لإن سول فيل. وهنايا لا فيل دونك il va choisir. J'analyse. Qu'exprime alors le mot ou? Donc هاد لو مو ou شنو كيكسبريمي؟ لو مو ou exprime le choix. Exprime le choix. اختيار. Par quelle expression peut-on remplacer ce mot? باش نقدروا remplacer هاد ou. هاد ou on peut le remplacer. On peut le remplacer par ou bien. نقدروا remplacer ou bien. Donc on passe à troisième mot. Je cherche dans la seconde phrase un mot qui se prononce comme ou. Donc la deuxième phrase on a le deuxième mot bien sûr هو هذا كيتبرونونسا بحال الاول. دونك هذا وهذا il se prononce de la même manière. Donc شنو هو هذا le mot هو ou avec accent. Quelle est la différence entre les deux mots? Donc la différence c'est l'accent. الفرق بيناتهم au niveau de l'écriture, l'accent. إذن واحد sans accent وواحد avec l'accent. ولكن على مستوى la prononciation c'est la même chose. بالنسبة للنطق كيتنطقوا de la même manière. Exprime-t-il le choix lui aussi? Non. Il exprime le lieu. Ou bien il indique le lieu. Le deuxième, comme j'ai dit à l'introduction. Il indique-t-il alors le lieu? Voilà. Donc maintenant on passe à la page suivante. Je m'entraîne, je classe et je recopie les phrases. إذن
indique un choix, indique un lieu. إذا شكون اللي كتانديكي ان شوا وشكون اللي كتانديكي ان ليو. دونك هنا غادي نتقلبوا على او. في هاد لافراز عندنا او هي هادي. هادو هما اللي كيعطيونا واش لو شوا ولا لو ليو. إذا هنا إذا فوالا. إذا لاحظوا هنايا هاد او افيك اكسون كيمكن تكون في الديبي ديال لافراز، وهنا كتعبر على كتعطينا ان كيسيون، وكيمكن تكون في الوسط وكتعبر على لو. دونك دابا indique le choix. Donc عندنا نرقموهم 1 2 3 4. إذا la première phrase فيها l'accent. Donc il exprime, il indique le lieu. Donc واحد غتجي هنا بلا ما نعاود نكتب أنا. و هذه فيها لو شوا، إذا غادي تجي هنا رقم 2. هنايا عندنا او sans accent. Donc 3 كذلك il exprime le choix. La quatrième il exprime le lieu. D'accord. Je barre l'étiquette qui ne convient pas. دابا هنا غادي نحيدو l'étiquette اللي ما غاديش تخدم لينا. Donc qu'est-ce qu'on va dire فاش كنلقاو la question. Donc c'est sûr et certain on doit utiliser هادي، لأن on va poser la question sur un lieu. Où habites-tu؟ فين كتسكن؟ إذا هادي on va la barrer. La ville où se trouve la cité. إذا هنا واش نقدروا نقولوا la ville ou bien ما نقدروش سكيفي حتى هنايا غادي نستعملوا هادي، حيت هنايا اصلا لا فيل سي ان ليو، سي ان اندروا. فاش كنكونوا كنهضروا على ان اندروا دونك اون دوا utiliser او افيك اكسون. Où je voyage au Maroc, je rencontre les gens très accueillants. هنا on peut remplacer هاد او par ou bien. Ou bien je voyage au Maroc, je rencontre. Donc هنايا أنا pour moi je vais barrer هادي ونخليو هادي، puisque هنا هادي c'est une phrase, c'est une complément. هاد la phrase complément ديال واحد le texte. Donc je m'évalue, je complète par ou bien où. Quel monument aimes-tu visiter? La minara ou la. إذا هنايا وقتاش هما لقينا يعني deux choses ou bien deux verbes. إذا la minara, la tour de Hassan, هادو ce sont deux monuments. إذا هنا on va utiliser où, c'est-à-dire ou bien. Où se trouve هنايا c'est une question, donc نديرو ou avec accent. أزاغورا ورزازات. إذا زاغورا ورزازات هنايا ou bien. Donc je remets l'accent grave ou sur ou là où il faut. دابا هما حطوا لينا كلهم لي زو اللي كاينين هنا حطوهم سونز اكسون، وحنا غنختاروا فقط اللي خصهم يتدار ليهم لاكسون. دونك هادي فوالا. دونك فين مرة شي او خصنا نحددوها باش نعرفوا. اذا عندنا جوج ديال لي او. اذا دونك هاد لي او واش غادي يبقاو كوم يلسون، واش غادي يعبروا لينا على او بيان ولا نديروا لاكسون. لو ماروك est un pays aux 1000 visages. Où l'on va. اذا هنا خصنا لاكسون، يعني حيت كتعبر او نور او او سود. هنا ما نديروش لاكسون حيت او نور او او سود هنايا هادو هاد اون دوا با، حيت عندنا ان شو. On trouve les marques d'une culture riche et diversifiée. Voilà, c'est la fin de la séance concernant l'orthographe, les homonymes ou